siapapun dia, siapapun keturunannya, apapun orangnya, dididik oleh Nabi SAW mendahulukan satu dengan yang lain walaupun dirinya lebih memerlukan. Menceritakan seorang sahabat Nabi SAW didatangi tetamu di rumahnya, tidak ada makanan yang akan dihidangkan kecuali ada makanan yang cukup untuk anak-anaknya. Maka si lelaki tadi mengatakan kepada istrinya, biarkan anak-anak kita tidur dulu dan jangan dihidangkan makanan itu kepada mereka karena adanya tamu yang lebih memerlukan. Sehingga ahli keluarganya ditidurkan terlebih dahulu dan nasi atau makanan itu dimasak lalu dihidangkan. Dilihat makanan itu terlalu sedikit untuk dihidangkan kepada tetamu, si lelaki mengatakan kepada istrinya, nanti kalau kamu hidangkan makanan ini berpura-puralah tangan kamu mengenai kepada lampu yang menyala atau api yang sedang menyala supaya padam, supaya tetamu tak nampak kalau makanan sedikit. Nanti kita kalau makan bersama berpura-puralah kamu mengunyah makanan walaupun kita tak perlu makan. Kalau kita makan sekali maka tamu akan makan sedikit sahaja karena makanan hanya sedikit. Demikian mereka mendahulukan orang lain, seorang muslim yang lain yang memerlukan dihidangkan makanan sehingga keperluan mereka tidak mendahulukan orang lain berbandingkan kepada diri mereka sendiri, sehingga ketika paslah malam itu tetamu yang datang sudah makan dengan kenyang sementara satu keluarga mereka tidak makan pada malam tersebut. Keesokan harinya jumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah mengatakan, laqad a'jaballahu min sani'ikuma. Allah merasa takjub dengan perbuatan kamu berdua semalam. Kamu berdua maksudnya suami dan istrinya. Ya salam, tak ada orang tahu pun, tak ada orang tak bercerita pun kepada baginda Rasulullah. Namun perbuatannya melayan kepada saudaranya yang muslim, tetamu yang muslim, dalam melihat kepada mereka ada hakul ukhuwah, hak persaudaraan. Turunkan ayat di dalam Al-Quran, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka, yakni orang-orang beriman, seorang muslim yang identitinya itu mengenali Islam dan praktis kepada Islam itu sendiri, sifatnya adalah mendahulukan orang lain berbandingkan kepada dirinya sendiri dalam hal keduniaan. Alhamdulillah alladzi jama'na wa iyyakum fi baitin min buyutih, wassalatu wassalamu ala hadina ila sabilin najah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin wa alana ma'ahum wa ahlina wa man ahbabnahum ila yaumiddin. Amma ba'du. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala menghimpunkan kita dalam majlis yang dijanjikan kebahagiaan kepada mereka yang menghadirinya. Kebahagiaan yang tidak dapat dicari di timur atau di barat, melainkan pada tempat-tempat yang menjadi tumpuan kepada para malaikah. Inna lillahi malaikatan sayyarina fil ardh. Allah mempunyai para malaikat yang mencari berkeliling di atas muka bumi. Yabhathuna an majalis dzikr, mencari majlis-majlis zikir. Bila menjumpai majlis, mereka akan memanggil kepada yang lain, halummu ila baghyatikum. Mari kita datang kepada tujuan yang kita sedang mencarinya. Mereka duduk bersama menghadiri majlis tersebut. Di saat kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tentang apa yang mereka lakukan di atas muka bumi. Setelah diberitahukan kalau mereka para malaikat menghadiri majlis seumpama ini, lalu Allah berfirman, mengatakan kepada malaikat, Ishhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Saksikan wahai para malaikat, semua yang hadir aku ampunkan. Kemudian salah seorang daripada mereka malaikat mengatakan kepada Allah, Ya Allah, ada seorang hamba yang hadir dalam majlis itu banyak dosa. Hadir ke majlis bukan untuk majlis, tapi hadir begitu sahaja. Adakah ia termasuk daripada yang engkau ampunkan? Allah berfirman, Humul qaumul ladzi la yashqa bihim jalisuhum.
dia duduk dengan orang yang tidak celaka, maka dia pun juga tidak celaka. Diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang menghadiri majlis seumpama ini. Wahai Allah yang telah mengumpulkan kita dalam majlis seumpama ini, sempurnakanlah nikmat kepada kami, untuk Engkau berikan kepada kami kebahagiaan yang kekal abadi, walaupun kami keluar daripada majlis ini tidak jauh daripada tempat-tempat yang membawa kepada kebahagiaan bagi kami. Amin ya rabbal alamin. Hadirnya kita di tempat ini adalah untuk bertadzakur, mengingatkan akan pesanan daripada Allah dan juga Rasul-Nya. Kerana dengan Allah dan Rasul-Nya kita menjadi Muslim dan juga mumin. Dan itulah identiti kepada kita sebagai Muslim dan juga mukmin, yang kita bangga dengan identiti itu. Bukan karena keturunan, bukan kerana bangsa. Kerana keturunan dan bangsa bukan ukuran bagi Allah Subhanahu wa taala untuk mengangkat darjat seseorang, akan tetapi yang mengangkat darjat seseorang di sisi Allah adalah kerana agamanya, karena ketaatannya kepada Allah. Itulah izzah, harga diri kita sebagai seorang Muslim. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang betapa besarnya nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, yang nikmat itu menjadi identiti kepada kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna dina indallahil Islam." Sesungguhnya agama yang diterima, agama yang dengannya akan mulia, agama yang diridhai oleh Allah adalah Islam. Bagi mereka yang Islam, mulia dengan Islamnya. Bagi mereka yang Muslim, terangkat darjat karena Islamnya. Oleh sebab yang demikian, baginda bersabda, la farqa li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bittaqwa. Tidak ada perbezaan darjat kemuliaan antara orang Arab atau orang bukan Arab, melainkan ketakwaannya lah yang menjadi perbezaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian disatukan, dipersaudarakan antara kaum muslimin pada ketika itu oleh baginda Rasulullah, antara muhajirin dan ansar, antara yang berkulit hitam dengan yang bukan, antara orang yang berhijrah dengan orang yang menerima mereka, daripada golongan orang-orang yang berhijrah ke Madinah dan orang-orang Madinah. Tidak dibezakan oleh Nabi latar belakang masing-masing, termasuk yang datang daripada Rum disaudarakan dengan orang Arab, Bilal daripada Habasyah disaudarakan dengan orang Arab, sehingga kesemuanya menjadi umat yang mulia kerana Islamnya. Itulah yang menjadi identiti kepada kita. Di saat Bilal ibn Rabah bersama dengan Abu Dhar berlaku perselisihan antara mereka. Lalu Abu Dhar secara tidak sengaja karena emosi menuduh atau mengata kepada Bilal ibn Rabah bahwasanya anta ya ibn Sauda, kamu adalah anak keturunan daripada orang yang berkulit hitam. Kata-kata itu didengar oleh baginda Rasulullah. Di saat menyentuh asal usul seseorang, di saat melihat kemuliaan pada dirinya karena bangsanya atau karena keturunannya, di saat melihat kepada dirinya dengan arogan, di saat melihat hukum kasta yang ada pada ketika itu, maka ditegur oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, innaka mru'un fikal jahiliyah, kamu adalah seorang lelaki yang masih ada perangai orang jahiliyah. Kata baginda Rasulullah menegur kepada Abu Dhar. Abu Dhar datang kepada Bilal dan meminta maaf, dimaafkan oleh Bilal. Namun tidak cukup itu yang dilakukan oleh Abu Dhar. Walaupun sudah mendapatkan maaf, akan tetapi dalam hati ini yang masih melihat dirinya, karena kelatar belakangnya melihat lebih mulia daripada orang lain, mengatakan kepada Abu Dhar, mengatakan kepada Bilal ibn Rabah, Bilal, letakkan kaki kamu di atas pipi aku. Kata Abu Dhar mengatakan kepada Bilal. Kata Bilal, aku dah maafkan engkau, tak perlulah aku nak berbuat demikian. Katanya, ya aku tahu, supaya hawa nafsu ini tahu dan terdidik untuk tidak bangkit ke sifat yang telah diungkapkan sebelum ini. Maka Abu Dhar meletakkan wajahnya dan kaki Bilal ibn Rabah diletakkan di atas wajahnya Abu Dhar dengan dipaksa oleh Abu Dhar.
Dan Abu Dzar mengatakan kepada dirinya sendiri, hai hawa nafsu, engkau nak tunjuk bangga lebih daripada orang yang berkulit hitam, rasakan sekarang kamu berada di mana, di bawah kaki orang berkulit hitam, kata Abu Dzar. Ingin mendidik dirinya untuk tidak tidak meriak dengan orang lain. Demikian keadaan yang terdidik pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam di saat seseorang kaum muslimin pada waktu itu menceritakan tentang latar belakang dan asal usul mereka. Satu mengatakan daripada bangsa ini, satu mengatakan daripada bangsa itu, sampai gilirannya kepada Salman Al-Farisi. Ketika datang giliran soalan kepada Salman, wahai Salman, kamu anak keturunan siapa? Katanya, ana ibnul Islam. Saya ini anaknya Islam. Yakni saya bangga dengan Islam. Saya bangga dengan agama yang saya anuti, dan itulah identiti sebenarnya bagi Muslim dan mukmin. Bila menjadi seorang Muslim, bangga dengan Islamnya, bangga dengan ajaran yang ada di dalam Islam, karena dengan itu akan terangkat darjat seseorang di sisi Allah, bukan hanya di akhirat nanti, juga di dunia akan terangkat darjatnya. Ayabtaghuna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Ada orang dahulu di zaman baginda Rasulullah yang mencari izzah, mencari kebanggaan, mencari kemuliaan melalui golongan orang lain, baik daripada orang-orang yang memiliki kekuatan, atau orang-orang yang memiliki harta, atau orang-orang yang memiliki jawatan, ingin cari muka daripada mereka, ingin cari kedudukan daripada mereka. Maka ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang mencari izzah, mencari identitinya, mencari kebanggaannya, mencari kehormatannya melalui orang lain, melalui harta orang ataupun kedudukan orang. Ayabtaghuna indahumul izzah. Adakah kamu ini mau mencari kemuliaan daripada mereka itu yang tak ada menilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala? Fa innal izzata lillahi jami'a. Kemuliaan hanya miliknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ditegur, dinasihat, diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala hati orang-orang yang beriman agar supaya merasa mulia, hebat dengan agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian didikan yang ada di dalam Al-Quranul Karim mendidik umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, sehingga mereka yang hidup di zaman baginda Rasulullah, yang di zaman jahiliyah dahulu mereka menegakkan hukum kasta, hukum perbezaan darjat, hukum memuliakan satu dengan yang lainnya karena latar belakangnya. Semuanya dididik oleh agama yang dibawa oleh baginda Rasulullah, sehingga mereka menjadi harmoni satu dengan yang lainnya karena sistem yang ditegakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-muslim akhul muslim. Orang Islam bersaudara dengan orang Islam. Tengok identiti yang Nabi sebutkan, al-muslim akhul muslim, yakni muslim akhul muslim. Siapapun dia, siapapun keturunannya, apapun orangnya. Walihada dididik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk merasa izzah dengan agama yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada didikan ini nampak kesannya kepada mereka para sahabat dalam muamalahnya satu dengan yang lainnya, sehingga adanya ithar, mendahulukan satu dengan yang lain walaupun dirinya lebih memerlukan. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi tetamu di rumahnya. Tidak ada makanan yang akan dihidangkan kecuali ada makanan yang cukup untuk anak-anaknya. Maka si lelaki tadi mengatakan kepada istrinya, biarkan anak-anak kita tidur dulu dan jangan dihidangkan makanan itu kepada mereka karena adanya tamu yang lebih memerlukan. Mereka memerlukan kepada makanan itu, namun saudaranya Muslim yang datang daripada jauh, yang memerlukan kepada makanan, adanya akhlakul ithar kepada orang lain, sehingga ahli keluarganya ditidurkan terlebih dahulu dan nasi atau makanan itu dimasak lalu dihidangkan. Dilihat makanan itu terlalu sedikit untuk dihidangkan kepada tetamu, si lelaki mengatakan kepada istrinya, nanti kalau kamu hidangkan makanan ini, berpura-puralah tangan kamu mengenai kepada lampu yang menyala atau api yang sedang menyala supaya padam, supaya tetamu tak nampak kalau makanan sedikit. Nanti kita kalau makan bersama, berpura-puralah kamu mengunyah makanan walaupun kita tak perlu makan. Kalau kita makan sekali, maka tamu akan makan sikit sahaja karena makanan hanya sedikit.
Demikian mereka mendahulukan orang lain, seorang muslim yang lain yang memerlukan dihidangkan makanan, sehingga keperluan mereka tidak mendahulukan orang lain berbandingkan kepada diri mereka sendiri, sehingga ketika paslah malam itu tetamu yang datang sudah makan dengan kenyang, sementara satu keluarga mereka tidak makan pada malam tersebut. Keesokan harinya jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah mengatakan, laqad a'jaballahu min sani'ikuma. Allah merasa takjub dengan perbuatan kamu berdua semalam. Kamu berdua maksudnya suami dan istrinya. Ya salam, tak ada orang tahu pun, tak bercerita pun kepada baginda Rasulullah. Namun perbuatannya melayan kepada saudaranya yang muslim, tetamu yang muslim, dalam melihat kepada mereka ada hakul ukhuwah, hak persaudaraan. Perbuatan mereka diketahui oleh Allah, diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah. Diturunkan ayat di dalam Al-Qur'an, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka, yakni orang-orang beriman, seorang muslim yang identitinya itu mengenali Islam dan praktis kepada Islam itu sendiri, sifatnya adalah mendahulukan orang lain berbandingkan kepada dirinya sendiri dalam hal keduniaan. Hal ini adalah tarbiyah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyebutkan, untuk menceritakan perhubungan yang terjalin antara orang Islam dengan orang Islam. Katanya al-muslim akhul muslim, la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu. Orang Islam dengan orang Islam bersaudara, tak boleh berbuat zalim, tak boleh menghina kepada orang Islam. At-taqwa hahuna, sambil menunjuk kepada dadanya. Takwa itu di dalam dada, takwa di dalam dada, takwa di dalam dada. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bihasbi imri'in minasyarri ay yahqira akhahul muslim. Cukup seorang itu melakukan kejahatan bila menghina orang Islam yang lain. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga izzah, kemuliaan dengan agama ini ditunjukkan oleh mereka kaum muslimin dalam muamalah mereka sesama mereka, hatta muamalah mereka dengan orang bukan Islam. Rabi' ibn Amir yang diutus dalam peperangan Al-Qadisiyah berjumpa dengan raja Parsi yang bernama Rustum, dengan menaiki kudanya, karena waktu itu diminta oleh raja Parsi waktu itu untuk adanya perundingan sebelum berlaku peperangan, sementara kaum muslimin sudah bersiap sedia untuk berhadapan dengan orang-orang Parsi pada ketika itu. Raja Parsi menuntut kepada kaum muslimin adanya seorang utusan untuk berunding, maka dihantarlah seorang bernama Rabi' ibn Amir. Dengan menaiki kudanya, masuk ke dalam istana, dan ketika turun daripada kudanya, istana yang dihiasi dengan permadani yang cantik, karpet yang cantik, hiasan-hiasan yang terbuat daripada benang emas. Dia pun tak menoleh ke kanan ataupun ke kiri, ataupun indahnya istana ataupun perhiasan. Turun daripada kudanya, dipotong itu benang yang mengikat pintu masuk istana yang terbuat daripada emas, dipotong itu, talinya diikatkan dengan kudanya. Tak pandang pun itu semua. Tidak terpukau matanya dengan keindahan keduniaan, yang ianya adalah merupakan tarikan yang boleh melupakan dan mengalpakan seseorang bila melihat kepada keduniaan. Yang banyak di zaman kita sekarang ini, orang lebih terpukau dengan keindahan keduniaan yang dimiliki oleh orang lain, sehingga sebahagian merasa bangga dengan dunianya. Bahkan yang menghairankan orang bila melihat kepada orang yang tidak ada nilainya di sisi Allah, yang tidak beriman kepada Allah, menjadi kebanggaan kepada orang muslim disebabkan oleh kerana keduniaannya atau kedudukannya ataupun kepandaiannya. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, jangan sampai kamu wahai orang Islam tertipu dengan kemegahan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Apapun kejayaan yang mereka capai, apapun kepandaian yang mereka capai, apa yang mereka capai daripada kepandaiannya Allah yang bagi juga kepada mereka. Bagaimana lupa kepada Allah yang memberi kepandaian? Apa nilai harga diri seseorang yang memiliki kepandaian, yang tidak bersyukur dengan yang memberi kepadanya kepandaian?
yang menemukan satu keajaiban tapi tak bersyukur, tidak beriman kepada yang menciptakan keajaiban itu, apa nilai lagi kepada seseorang seperti itu? Dan bagaimana pula kita nak bangga dengan orang yang tak ada nilainya di mata Allah Subhanahu wa taala? La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Jangan sampai kamu terpedaya, tertipu dengan orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun pencapaian yang mereka ada, mataun qalil. Apa yang mereka ada itu adalah kenikmatan yang sesaat sahaja. Lepas ini pun semua kembali kepada Allah, akan dipertanggungjawabkan juga. Wa ma'wahum jahannam. Tempat mereka kalau tidak beriman kepada Allah, jahannam. Apapun pujian orang kepada dia, apapun sanjungan orang kepada dia, apapun Nobel yang didapat olehnya, kalau tidak beriman kepada Allah, ma'wahum jahannam. Tempat mereka jahannam. Mana ada marwah kepada, mana ada nilai kepada seseorang kalau tempatnya neraka jahannam. Waliyadzubillah. Semoga Allah lindungi kita daripada neraka jahannam. Mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Seburuk-buruk tempat ada neraka jahannam, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Di saat golongan orang-orang yang melihat bahwasanya kejayaan ada kepada harta, ada kepada jawatan. Dalam surat Al-Munafiqun, Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang kerenah dan perangai orang-orang munafikin yang ingin menghalang orang Islam, yang ingin menghalang tersebarnya agama ini. Mereka mengatakan la tunfiqu ala man inda Rasulillahi hatta yanfaddu. Jangan bagi duit kepada Muhammad dan juga kepada pengikut-pengikutnya. Jangan tolong, jangan beri, jangan menyumbang hatta yanfaddu. Sehingga pengikut Muhammad itu tinggalkan Muhammad. Imannya ada pada duitnya. Imannya hanya melihat kekuatan ada kepada kekayaannya. La tunfiqu ala man inda Rasulillah. Jangan bagi kepada mereka yang beriman kepada Rasulullah. Jangan bagi. Untuk apa? Hatta infaddu. Sehingga mereka meninggalkan Muhammad. Allah jawab, walillahi khazainus samawati wal ardh. Miliknya Allah kekayaan yang di langit dan juga di bumi. Kekayaan yang kamu ada apa? Berapa banyak kekayaan yang dimiliki oleh mereka sehingga menghalang untuk memberikan kepada umat baginda Rasulullah, kepada sahabat Rasulullah SAW yang ramai daripada mereka golongan fakir dan juga miskin. Berapa kekayaan yang mereka sementara dibandingkan dengan kekayaan Allah Subhanahu wa taala? Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fas'ala kullu wahidin minhum mas'alatah fa'ataitu ma naqasa dhalika mimma indi syai'an. Kalau semua makhluk yang terdahulu yang akan datang, jin dan manusia berkumpul di satu padang, semua minta kepada aku permintaan, kata Allah. Aku bagi masing-masing tak kurang daripada kekayaannya aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Demikian berfirman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Diperhiaskan kepada manusia itu kecintaan syahwat kepada perempuan, kepada anak, kepada harta benda, kepada kuda, kepada tanaman. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, dzalika mata'ul hayatid dunya. Semua itu mata, kenikmatan di dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab. Tapi yang ada pada Allah lagi lebih indah. Wahai orang yang mencari kenikmatan di dunia, Allah ada yang lebih indah daripada apa yang kamu cari. Kalau kita diberikan, didedahkan satu barang, satu baik, satu lebih baik. Yang kita cari yang baik atau yang lebih baik? Nak dibandingkan kenikmatan dunia, sampai di mana akhiran kenikmatan dunia? Orang yang syahwatnya, dengan nikmat syahwatnya berakhir kalau dah tua tak seperti sedia kala. Orang yang mendapatkan kenikmatan kemewahan pun juga sampai dah usia tua pun juga tak dapat menikmati kenikmatan yang dia ada. Walaupun memiliki apapun yang dimiliki. Tak kekal kenikmatan yang ada di dunia ini. Oleh sebab itu Allah berfirman, wallahu indahu husnul ma'ab. Allah punya yang lebih baik. Allah punya yang lebih indah. Allah punya yang lebih hebat daripada kenikmatan. Bukan hanya di akhirat. Dunia pun juga akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Qul a'unabbiukum bi khairin min dzalik. Maukah aku beritahukan yang lebih nikmat daripada itu? Dengan beriman kepada Allah, dengan mentaati kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, disitulah hakikat kenikmatan bagi orang-orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bagi mereka golongan orang-orang munafikin yang mengukur imannya hanya kepada apa yang mereka miliki daripada harta, la tunfiqu ala min inda Rasulillah. Jangan bagi kepada mereka yang beriman kepada Rasulullah, sehingga mereka tinggalkan Rasulullah. Mereka pun yaquluna la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minhal adal. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kata Allah Subhanahu wa taala, mereka kaum munafikin mengatakan satu dengan yang lainnya. Apa katanya? Kita nanti kalau balik pergi ke Madinah, kita akan tunjuk siapa yang mulia dan siapa yang hina. Mereka mendakwa mereka mulia. Mereka mendakwa Nabi Muhammad adalah yang hina. Kita akan halau orang yang hina. Kita yang mulia. Taglibul haqiqah. Mengubah hakikat yang sepatutnya kemuliaan ada kepada orang beriman, dilabelkan kemuliaan kepada mereka yang tidak beriman. Kepada mereka yang hipokrit, yang tunjuk beriman menyimpan kekufuran di dalam, mempunyai dua wajah, mereka melabelkan dirinya sebagai seorang yang mulia. Berapa ramai daripada zaman kita sekarang yang mendakwa kemuliaan dengan kekufurannya, dengan penemuannya, dengan kejayaannya dalam sains contohnya. Mereka mengatakan kita orang yang mulia, kita orang yang hebat. Sama dulu, sejarah yang terulang saja. Mereka pun dulu mengatakan demikian golongan kaum munafikin. La yukhrijannal a'azzu minhal adal. Yang mulia akan halau yang hina. Yang mulia maksudnya golongan munafikin. Siapa yang bagi mereka yang bagi gelaran kepada mereka mulia? Neraca apa yang mereka jadikan untuk memberikan identiti kepada mereka seorang yang mulia? Ukuran apa yang mereka gunakan untuk mengatakan Nabi Muhammad dan juga kaum muslimin beriman kepada baginda Rasulullah adalah orang-orang yang hina? Mana neracanya? Hawa. Hanya merujuk kepada keinginan hawa nafsu sendiri dan labelkan kepada diri sendiri kita yang mulia. Macam zaman kita sekarang juga. Kita. Peliknya adalah bila orang Islam ikut juga. Oh betul. Fa'innal izzata lillahi jami'ah. Yang punya izzah adalah Allah. Yang punya kemuliaan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil Islam. Famahma ibtaghaina al-izzata bighairihi adallana Allah. Kata Sayyidina Umar bin Khattab. Ia mengatakan ketika memakai baju untuk membuka Baitul Maqdis. Kata penasihatnya mengatakan, ya Amirul Mukminin, tukar bajunya, pakai baju yang hebat. Ini hari besar, nak terima kunci Baitul Maqdis, hari kejayaan, hari kemenangan. Biarlah nampak kita smart. Dipakai. Istangkartu nafsi. Aku tak selesa pakai pakaian macam tak kena pada diri aku ni. Kata Sayyidina Umar, bagi pakaian aku yang lama, ditukar bajunya. Pakai pakaian yang lama. Yang pakaian yang lama itu pakaian yang dipakai oleh orang-orang biasa. Katanya, nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam. Kita ini satu bangsa yang dimuliakan dengan Islam. Dan inilah yang menjadi identiti kepada kita sepanjang zaman sebagai seorang Muslim. Izzah kita, identiti kita, kemuliaan kita ada kepada agama yang kita anuti. Ada kepada agama yang kita yakini. Segala apa yang kita anggap itu marwah bagi kita dikorbankan untuk marwah terbesar, yaitu Islam. Harta kita, kalau orang merasa bangga dengan hartanya, gunakan untuk memperjuangkan marwah yang lebih besar, yaitu Islam. Orang yang ada jawatannya, merasa izzah dengan jawatannya, gunakan jawatannya untuk izzah yang lebih berharga lagi, yaitu Islam. Gunakan apa saja yang kita rasa itu kita bangga untuk Islam, maka kita betul-betul seorang yang bangga dengan Islam. Nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam. Kita bangsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Islam. Kalau kita cari kemuliaan pada selainnya, selain Islam, Allah akan hinakan kita. Dipakai pakaian yang lama, dengan pakaian itulah dia membuka Baitul Maqdis, dan juga tarbiyah yang ada kepada beliau daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabi' ibn Amir ketika berjumpa dengan Rustum, tunjuk kemuliaannya, dia tak pandang apa kekayaan yang ada pada Rustum, sampai masuk dalam istana, katanya duduk di atas lantai dan sambil ditegakkan dia punya tombak di atasnya. Kata Rustum, kenapa kamu tidak di kursi yang kami sediakan? Kami tidak duduk di tempat yang menjadi perhiasan kepada kamu. Dia duduk bawah. Katanya, apa yang menyebabkan kamu datang kepada kami? Kami datang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala.
linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad wa min jawril adyan ila adlil islam wa min dhiqid dunya ila sa'atid dunya wal akhirah. Kita diutus oleh Allah untuk mengeluarkan orang daripada menyembah orang lain untuk menyembah kepada Tuhan orang, daripada agama yang zalim kepada adil yang ada dalam Islam, daripada kesempitan dalam keduniaan kepada lapangnya dunia dan juga akhirat. Ini adalah misi kami datang kepada kamu. Kalau kamu terima misi kami, maka kami pun akan tinggal balik ke negeri kami, tak akan memerangi pun kepada kamu. Kalau kamu memerlukan pertolongan kepada kami, kami tolong. Kalau kamu tak perlu pertolongan kepada kami balik ke negeri kami dan jalankanlah agama Islam di negeri kamu. Bukan cari kuasa, bukan cari tahta. Berjumpa dengan Rustum bukan ingin merampas kekuasaannya Rustum. Ingin Rustum beriman. Ingin mengangkat kedudukan Rustum daripada makhluk menyembah kepada makhluk untuk menyembah kepada Allah. Itu je misinya. La harta yang diinginkan daripada Rustum, wala kekayaan, wala emas, wala apa dicari oleh Rabi' bin Amir pada ketika itu. Rustum katanya, beri kepada kami masa untuk kami berfikir. Kami akan bincang dengan orang-orang kami, kata Rustum. Kata Rabi' bin Amir mengatakan, ya aku bagi kepada kamu 1 atau 2 hari. Kata Rustum mengatakan, tidak, kami perlu masa lebih. Kata Rabi' bin Amir, kami tak perlu masa lebih. Sesungguhnya Nabi kami memberitahukan kepada kami, bila mana berhadapan dengan musuh, jangan bagi masa lebih daripada 3 hari. 3 hari kamu tidak bagi kabar kepada kami, hari keempat kami perangi kamu. Izzah. Identitinya itu ditunjukkan sebagai seorang muslim. Kata Rustum, mana buktinya kalau kamu tak akan memerangi kepada kami pada hari yang keempat? Kamu ini siapa? Adakah kamu pemimpin kepada kaum muslimin? Katanya bukan. Saya salah seorang tentera saja. Tetapi kata-kata saya ini sebagai tentera biasa, walaupun saya orang bawahan, akan dipatuhi oleh atasan. Suara satu. Sebab bukan lahir daripada kehendak hawa nafsu, misi agama itu yang dibawa oleh mereka. Ini izahnya Islam pada ketika itu dan sepanjang zaman, sehingga orang-orang Islam sendiri melepaskan atau mengabaikan izah dengan Islam itu sendiri, maka berlakulah apa yang berlaku kepada umat Islam di zaman sekarang. Allah berfirman dalam Al-Quran, فَإِنْ تَوَلَّوْا, kalau orang ini berpaling daripada agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak merasa izzah dengan agama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah, adillatin 'alal mu'minin, 'izzatin 'alal kafirin. Kalau mereka berpaling, Allah akan datangkan orang lain yang dicintai oleh Allah dan mereka cinta kepada Allah. Ini sifat pengganti. Kalau orang-orang ini mengabaikan ini agama, akan didatangkan orang lain, golongan yang lain, sifatnya yuhibbuhum, dicintai oleh Allah. Wa yuhibbunah, mereka cinta kepada Allah. Sifat yang ketiga, adzillatin 'alal mu'minin, merendah diri, tawadhu kepada orang-orang beriman, tidak sombong, tidak hasad dengki, tidak saling menjatuhkan, tidak saling mengaibkan, bahkan saling menyokong sesama orang-orang Islam, melengkapkan kekurangan yang kurang pada orang Islam, menasihat kepada mereka yang derhaka daripada orang-orang Islam, bukan menjatuhkan. Aizzatina 'alal kafirin, sifat yang keempat, izzah kepada orang-orang kafir. Bangga dengan agamanya, tidak menjadi hamba untuk keduniaan yang akan diberikan oleh orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hargailah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat Islam yang merupakan identiti kepada kita yang mesti diterjemahkan izzah itu dalam muamalah kita keseharian sesama kita dan sama dengan umat manusia. Dengan itulah kita akan termasuk daripada golongan orang-orang yang diridhai agamanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa raditu lakumul Islam dina, aku ridha Islam sebagai agama. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu, siapa orang yang mencari agama selain daripada Islam tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga dengan nikmat Islam yang Allah berikan kepada kita, moga-moga Allah tanamkan dalam hati ini rasa bangga dengan agama ini, sehingga kita dapat menerjemahkan nilai-nilai agama dalam tutur kata kita, dalam tindakan dan perbuatan kita sesama kita terlebih dahulu. Dan moga-moga dilihat daripada kita nilai-nilai Islam walaupun kita tidak bercakap,
melalui kejujuran kita, melalui amanah kita, melalui persaudaraan kita, melalui kasih sayang kita, melalui saling menolong satu dengan yang lain sesama kita, yang itu adalah merupakan identiti sebagai seorang muslim, seorang Islam. Orang Islam lain selamat daripada mulut dan juga tangannya. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga dalam majlis yang penuh dengan barakah ini Allah Subhanahu wa taala tingkatkan nilai Islam kita dalam hati ini supaya kita rasa bangga dengan Islam. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita muslim yang sejati, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada kita keindahan Islam ini melalui perbuatan kita dan sikap kita birahmatika ya arhamar rahimin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kepada semua yang hadir. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala curahkan rahmatnya yang terbesar kepada kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan hari-hari yang akan datang lebih baik daripada hari yang sebelumnya. Tahun-tahun yang akan datang akan menjadi lebih baik kepada kita dan daripada tahun-tahun sebelumnya. Moga-moga tahun yang akan datang menjadi tahun yang lebih harmoni, lebih sejahtera. Dan moga-moga diangkat wabak, balak dan musibah yang menimpa kepada umat Islam di Malaysia dan umat manusia secara umumnya, insya-Allah birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ya man wafaq ahlal khair lil khair wa a'anahum alaihi wa fiqna lil khairi wa a'inna alaihi. Allahumma la tahrimna khaira ma indak li syarri ma indana. Ya Allah, setiap doa yang kami pohonkan kepada Engkau, janganlah Engkau hampakan kami ya Rabbal Alamin. Kami mendadahkan tangan hanya kepada Engkau, memohon kepada Engkau, meminta hanya kepada Engkau. Engkau yang suruh kami berdoa, Engkau pun juga menjanjikan kami kabulnya doa. Kami pun berdoa kepada Engkau dan kami menunggu kabul daripadamu yang Kau janjikan kepada kami ya Rabbal Alamin. Jauhkanlah daripada hati ini ketergantungan kepada orang-orang yang tak ada nilai di sisimu. Tanamkan dalam hati ini kecintaan kepada orang-orang yang ada nilai dan kedudukan di sisimu. Jadikan hati ini cinta kepada Engkau, cinta kepada Nabi yang Kau utus kepada kami, yang menjadi nikmat terbesar kepada kami dengan diutusnya beliau kepada kami, yang dengannya kami kenal kepada Engkau, dengannya kami kenal Islam, dengannya kami tahu salat, dengannya kami tahu berpuasa, dengannya kami tahu segala-gala kebaikan yang ada dalam agama ini. Angkatlah darjat Nabi Muhammad yang telah berjasa kepada kami. Tanamkan dalam hati kami kecintaan kepada beliau, membela agama beliau, memperjuangkan peninggalan beliau yang telah ditinggalkan kepada kami Al-Quran. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan hati ini terhiasi dengan Al-Quranul Karim dan juga sunnah Nabi Muhammad SAW, sehingga kedua-duanya menyinari hati kami, menyinari rumah-rumah kami ya Rabbal Alamin. Ya Allah, janganlah Engkau jadikan kami bersurai daripada majlis ini melainkan dalam keadaan dosa-dosa kami Engkau ampunkan, taubat kami Engkau terima, permintaan kami diberi lebih daripada apa yang kami minta. Sesungguhnya Engkau Maha Pemurah ya Rabbal Alamin, dan kami yakin tidak akan hampa daripada menjadi tetamu kepada Engkau, tidak akan hampa sesiapapun yang menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Rabbal Alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbal Alamin ya Rahman ya Rahim. Salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.